Hmunkip ih ummi duhdawtmi Chin Today thazaang in petu pawl, Chin Today hmin in nan kutnem kan lo kai. Tuihni hi August ni 18 Colhni zan a si. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu, Pohkhawng peng Hiumah ṭawngtlang hnuai khawnga pawl cu ralhrang pawl in an ur ciamco ih inn 60 leng a kangral ṭheh. Ngazun peng Ṭawngyaw Bu khua ih um ralhrang khem an do ih ralhrang minung 30 hnakih tam an thi. KNU Brigade 5 hmunram sungah ni 5 sung do awknak ah ralhrang 20 lai an thi. Hmiohkhayan khua ihsin hmunram nortu ralhrang pawl cu an do ih minung pasarih an thi. Dipeyin khuapi le a kiangkap khua pawl cu ralhrang pawl in vanzam thawn voi 20 bom thlak in an do ih cuih hnuah thilri khal an sek khawl ciamco. Tonzang khuapi ah CDF Tonzang le CDF KKG an kap aw tiin thuthang a suak ih cuih thuthang cu a dik lo a si tiin an rel fiang ti pawl tla an si ding. Asilen kan thupi ah kan lut hrih ding. Pohkhawng peng Hiumah ṭawngtlang hnuai khawnga pawl cu ralhrang pawl in an ur ciamco ih inn 60 leng a kangral ṭheh. July ni 28 ni ihsin Pohkhawng peng sung ih um hmunram nortu ralhrang pawl in Hiumah peng tlang hnuai um Hleku, Ṭatkaw, Sama-u, Yiteng le Li Einsuh khua pawl ah lut in tualsungmi pawl ih inn pawl cu an ur kang ciamco. Ralhrang pawl in inn 60 hrawng cu an ur kang ṭheh. Khuasung ih um ṭilva pawl khal an that ih a sa an ei ciamco. Rawng takin mipi pawl ih neih le siah cu an suasam ciamco. Hi ralhrang pawl cu Guiṭoh khua kiangah Pi District mipi ralkap 3601 PPDF Battalion Division 1 in August ni 15 ni ah mine thawn an do ih ralhrang pathum in hriamhma nasa tak an tuar. Hi ralhrang pawl dung an sip hnuah mipi ralkap pawl cun hmunram thianfainak an nei ih meithal mu hrekkhat le raldonak ih hmanmi hriamhrei thilri mallai an laksak ngah thu cu mipi ralkap lam ih thuneitu pakhat cun a rel. Ngazun peng Ṭawngyaw Bu khua ih um ralhrang khem an do ih ralhrang minung 30 hnakih tam an thi. August ni 16 ni zanlam nazi 3 hrawng ihsin Mandalay ramṭhen Ṭawngyaw Bu khua ih ralhrang khem cu drone thawn bom thlak in an do ih ralhrang pawl au celcel phah in an tlan. Cuti ralhrang pawl an tlan lai ah mancia ih rak hngaktu mipi ralkap pawl in mita 100 hrawng ih nai in an rak kap durdo hai ih ralhrang minung 30 hrawng an thi. Culen hriamhma tuartu tla tampi an um. An do awk caan hi minit 30 hrawng a si. Ngazun khuapi ihsin raldo bawmtu ding mawṭaw pathum khat an rat ruangah mipi ralkap pawl cu sahimnak hawl in dung an sip sal. KNU Brigade 5 hmunram sungah ni 5 sung do awknak ah ralhrang 20 lai an thi. August ni 1 ihsin ni 15 ni tiang Karen National Liberation Army, KNLA number 5 Brigade le ralhrang pawl karlak ah do awknak voi 57 a suak. Himi do awknak pawl ah ralhrang lam in vanzam thawn do le thilri pawl vanzam thawi kuat awk ti pawl an tuah. Ralhrang lam in ralthuampi thawn voi nga an kah ruangah tualsungmi pakhat le caw pakhat cu hriamhma an tuar tiin KNU lam thuthang cun an phuang. Hmiohkhayan khua ihsin hmunram nortu ralhrang pawl cu an do ih minung pasarih an thi. Magui ramṭhen Kankaw peng saklam ih um Hmiohkhayan khua ih Pyusawṭhi le ralhrang pawl kawp aw in minung 150 hrawng cu Suibu le Yita khualam ah August ni 16 ni ihsin hmunram nor ih an feh ni in mipi ralkap pawl thawn an do aw. Himi do awknak hi nazi 4 sung hrawng an rei ih mipi ralkap pakhat khal nunnak a liam ve. Ralhrang lam hi minung pasarih an thi ih minung pariat in hriamhma an tuar. Hriamhma tuartu ralhrang pawl cu Tayawadi sizungpi ah rang mangkheng in an tlanpi cih. Zan hmaisa ih an do awknak ah Gangaw Khalaya 50 ihsin ralthuampi an kap ih Yungsih khua ih caw pakhat a thi, pakhat in hriamhma a tuar ti tla in an rel bet. Dipeyin khuapi le a kiangkap khua pawl cu ralhrang pawl in vanzam thawn voi 20 bom thlak in an do ih cuih hnuah thilri khal an sek khawl ciamco. August ni 17 ni ah Depayin khuapi le a kiangkap pawl cu ralhrang pawl in nazi 7 le minit 35 le nazi 8 le minit 57, cule nazi 9 voikhat ti pawl in ṭum thum rori bom an thlak. Ralhrang jet fighter le Mi-35 helicopter thawn ṭum thum rori bom an thlak hnuah Suibu Li Cin Yi number 8 ah an ṭum. Cuvek thotho in ralhrang lam ih uaiṭhual bom thlaknak vanzam cu Depayin khuapi kiangkap ah zinglam nazi 10 le minit 18, minit 24, minit 30, minit 48, minit 51 le nazi 11 le minit 4, minit 5, minit 11, minit 16, minit 25 pawl ah vanzam thawn bom 11 an thlak. Cuih hlei ah Suibu Li Cin Yi 8 ihsin ralthuampi pawl an kap bet ih Mi-35 helicopter in sun nazi 1 minit 22 le minit 24 hrawngah Mi-35 helicopter thawn ṭum hnih rori an do ih nazi 3 hrawng khalah hla ral in an kap bet. Cuih hlei ah ralhrang lam uaiṭhual vanzam khal in mani zingah Depayin khuapi um ralhrang pawl ih umnak hmun pawl ah thilri hriamhrei tampi a thlak thu mipi pawl in an rel. Tualsung minung 10,000 luan pawl cu ralhrang pawl ih vanzam thawi donak ruangah a himnak hmun ah an tlan lohli ih ral an tlan hi tu in ni thum a si zo, tiin Yi U ih media pakhat cun a rel. Tonzang khuapi ah CDF Tonzang le CDF KKG an kap aw tiin thuthang a suak ih cuih thuthang cu a dik lo a si tiin an rel fiang. Tualsung media pakhat ih ngan dan ahcun Tonzang khuapi ah August ni 12 zan ah CDF Tonzang le CDF KKG pawl khat le khat an do aw ih mithi tla an um tiin a ngan. Hi thuthang cu Tedim ca ih nganmi a si ih, like 115, comment 34 le share 18 tiangin a um. Tedim ca ih nganmi original cu Kawlca in an let ih, tualsung Facebook page hrekkhat khal ih an tarlangmi hmuh ding a um. Zalen Face checknak team in an check ih, August ni 12 zan ah Tonzang ah CDF Tonzang le CDF KKG pawl do awknak zianghman hmuh ding a um lo. CDF Tonzang cu ralhrang thawi kawp awtu pawl a hleice ih dotu hriamhrei kai pakhat an si ruangah Chin ralkap pawl mah le mah ziangtik hmanah kah awknak an tuah lo ding tiin Tonzang Peng Council Chairman U Thang Suan Mung in a rel. U Thang Suan Mung ih rel dan ahcun Tonzang khuapi ah do awknak zianghman a um lo. Khat le khat an kap aw ti ih thuthang an post mi kha thudik lo a si. Tonzang khuapi cu CDF Tonzang in an la ngah ih mipi tampi thapeknak a thiktu pawlkom pakhat in tualsung mipi pawl le a dang mipi ralkap pawl in ngaidan dang dingin thuthang dik lo an thehdarh hrimmi a si. Ralhrang pawl thawn kawp awtu siar lo, zovek hriamhrei kai dang khal kan do lo ding tiin a rel bet. August ni 12 zan ah Tonzang khuapi ah ziang do awknak hman a um lo vekin meithal puak awn pakhat hman theih ding khal a um lo. A hlanah Tonzang khuapi lak donak hi a natsat tuk ruangah khaithu ruat in mipi pawl cu an thin a phang tuk ṭheu. Tuini tiangin Tonzang khuapi tlung ngam lotu hrekkhat tla an um hrih lai. Curuangah tualsung mipi pawl ṭih le thlaphannak ding thudik lo pawl hi zohman in thehdarh lo sehla tiin an cau ciamco ṭheu. Tualsung Chinmi le media hrekkhat ah tu hrawng ih an tarlang reromi CDF Tonzang le CDF KKG pawl karlak do awknak timi thuthang cu a dik lo verver tiin CDF KKG in August ni 16 ni ah an phuang. CDF KKG information ṭuanvo neitu pakhat in thuthang dik lo an thehdarhmi hi tulai hi kan hnok le kan buai laifang a si ruangah thuthang dik lo an post mi pawl hi rak zum duh hlah uh. Kanmai post mi lawng zum ding a si. Cu ṭhen a pehparmi pawlkom pawl khal ziang caan ti um loin phone thawn pehtlaih ih biak awk hnu lawngah nemhnget ding a si. Tu hi IT san a si ruangah thuthang dik lo pawl a suak ringring ding ih curuangah mipi lam khal in thuthang theirang bik si tum lo dingin le an theihsun nemhnget cih lo dingin zaangfah kan dil tiin a rel. Tuizan ih thuthang kan phuan thei umsun cu hi hmuah in kan duhtawk hrih ding. Thazaang pe in a thok ihsin a cem tiangin ngaisaknak parah kan lungawi. Pathian in rem a ti si len thaizing ah thuthang thar thawn kan tong leh sal ding. Nan zaten sun ṭha, mang ṭha le.